Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Иахьа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәу аилатәара. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылан 16 зҵаара инареиҳаны. Адепутатцәа рыхәаԥшит 2018-2019 шықәса рзы ареспубликатә биуџьет анагӡашьа. Убри инаҷыданы иахәаԥшит аҳәынҭқарратә усзуҩцәеи адепутатцәеи рхашәалеи рныхтәқәеи адекларациа рызуразы азакәан апроект аԥсахрақәа ралагалара уҳәа убас егьырҭгьы. Аилатәараҿы излацәажәоз азҵаара хадақәа ируакын Аԥсны 2010 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет анагӡашьа. Уи далацәажәеит абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы Жәлар Реизара аилак ахантәаҩы Наталиа Смыр. Лара иазгәалҭеит, уажәраанӡа азакәан апроект ахәаԥшраан адепутатцәа акапиталтә ргылара аганахьала агәынамӡарақәа шрымаз, уи аахижьҭеи имҩаԥган агәаҭарақәа, урҭ рлыҵшәақәа дарбанзаалак дахәаԥшырц илшоит агәаҭаратә палатаҟны. Азакәан апроект адепутатцәа ирыдыркылеит аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. Основные показатели исполнения республиканского бюджета за 18-й год. Доходы: кассовое исполнение 7,2 миллиарда рублей, что составляет 95,7 целых исполнения. Из них собственные доходы 2,8 миллиарда рублей, это порядка 90% исполнения. Безвозмездная помощь Российской Федерации 4,4 миллиарда, это стопроцентное исполнение. Расходы составили 6,8 миллиардов рублей, это составляет 86,9% исполнения от дохода. Объём неисполненных расходных обязательств составил 1 миллиард 18 миллионов рублей. Остаток средств составил 668 миллионов рублей. Это по инвестпрограмме, прошу прощения, всего, в частности, составил 668 миллионов, в том числе и КЦ не исполнено 114, и по инвестпрограмме было не исполнено 485 миллионов рублей. Аилатәараҿы иалацәажәан иара убас 2019 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба иазгәеиҭеит, ахашәала ишартәаз 89% инареиҳаны. Уи иаанагоит ахашәала арбагақәа 10 миллиард мааҭ ишыреиҳау. Владимир Делба ахашәала аԥхьаӡара аиҿкаара знапы алакыз аусбарҭақәа зегьы русура ахә ҳаракны ишьеит. Стоит отметить, что отдельные расходы не были освоены финансированием. Дело в том, что орган, который исполняет бюджет, прежде всего осуществляют санкционирование таких расходов после принятия обязательств. Несомненно, реализация инвестиционной программы является ключевым направлением социально-экономического развития нашей страны. В этой связи у уполномоченных органов в течение года появляется право на принятие обязательств. Но этого недостаточно. Право — это одно, а принятые обязательства — это совершенно другое. И вот в этой связи, именно по этой причине, из года в год переходят остатки. Если более подробно говорить, то из общих остатков на начало текущего года в объеме 1,1 миллиардов рублей большую часть, 700 миллионов рублей, составляют средства инвестиционной программы социально-экономического развития 17-19. Убри инаҷыдан иахәаԥшит аҳәынҭқарратә усзуҩцәеи адепутатцәеи рхашәалеи рныхтәқәеи адекларациа рызуразы азакәан апроект аԥсахрақәа ралагалара. Жәларбжьаратәи апарламентбжьаратәи еизыҟазаашьақәеи ҳџьынџьуааи реимадаразы аилак ахантәаҩы Асҭамыр Логәуа адепутатцәа ахәаԥшразы ирыдигалеит азакәан апроект 16-тәи ахәҭаҷ агәылхра. С действующим президентом Асланом Георгиевичем мы обсуждали этот вопрос, и у него есть понимание, как у автора вот этого проекта закона, в который внесены небольшие изменения, что этот закон может работать абсолютно без привязки к закону о госслужбе. И дату, которую я сейчас озвучиваю, мы тоже согласовывали. Я прошу вас, друзья, поддержать, значит, вот эту поправку в части, касающейся той злополучной 16-й статьи, где говорится о привязке к закону о госслужбе. Мы же предлагаем этой поправкой данной отвязать этот закон от государственной службы и сделать так, чтобы он вступил в силу 1 января 21-го года. На мой взгляд, в чем заключается проблема? На последнем голосовании мы приняли ряд дополнений к этому закону, где есть вещи, которые не устраивают и депутатов, и многих специалистов. Там есть моменты, которые касаются членов семьи, там вписаны братья, сестры, которые могут не являться членами семьи, если они не находятся на иждивении у главы семейства, который является декларантом. Там много спорных вопросов, конечно, но сегодня говорить о том, что мы там 1 января, не 1 января вовремя не сможем принять закон о госслужащих, на мой взгляд, неверно. Давайте поднимем, посмотрим, кто последний раз голосовал за этот закон с его поправками. Депутаты парламента. У нас есть список поимённый. Что, тогда депутаты парламента не видели, за что голосуют? Иара убас аилатәараҿы адепутатцәа авидеофиксациа, аусӡбаратәи информациатә еиҿкаареи релектронтә система алагалара аҿҳәара иацырҵеит. Уи иаанагоит ԥхынгәымза акынӡа аелектронтә система аус адуланы иалагалатәуп ҳәа. Уи иазԥхьагәанаҭоит адокументқәа аелектронтә формат ахь рыиагара. Уи адагьы цәыббрамза акынӡа аусеилыргара иалагалатәуп аудио-видео ԥкаанҵа аформат ала аҭаҩра. Аилатәараҿы акыр ацәажәарақәа ахылҿиааит арепатриациа афонд 2018 шықәсазтәи абиуџьет аанагӡашьа. Адепутатцәа иазгәарҭеит агәаҭаратә усмҩаԥгатәқәа ишаадырԥшыз арепатриациа афонд аԥарақәа хықәкылатәи ахархәара шрымамыз. Жәлар реизара аилатәара иалахәыз арепатриациа афонд анагӡаратә адиректор Енвер Чамагәуа уи дақәшаҳаҭхеит, аха иазгәеиҭеит афонд абиуџьет ахархәара анапы шалакым, уи аус хада абиуџьет аизакреи аныхшьеи рхылаԥшра шакәу. Фонд аккумулирует денежные средства и следит за расходованием этих денежных средств для того, чтобы потом докладывать как вообще о состоянии финансово-хозяйственной деятельности данного учреждения государственного. Для того, чтобы фонд имел определённые силы, ресурсы в законодательной сфере, его необходимо подкрепить, дать ему возможность для того, чтобы исполнительный директор, как звучит, да, исполнительный директор, оно и уже говорит само за себя. То есть он должен быть наделён определёнными правами, чтобы он мог решать, не давать возможности каким-то вещам происходить без должной программы. Вот мы говорим о том, что программа на госкомитет, которая делается на год, её не существует, и она никогда не существовала, в принципе. Жәлар реизара адепутатцәа амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз егьырҭ азҵаатәқәа рыхәаԥшра уаҵәы иацырҵоит. Наала Қаиԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Инал Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит акоронавирус чымазара инамаданы атәылаҿы акарантин ыҟанаҵы аусҭкылара знапы алаку ацхыраара рыҭаразы. Ари аӡбамҭа Аԥсны анапхгара ирыдыркылеит аекономика аҭышәныртәалареи аусҭкылаҩцәа русура арҭбаареи рзы. Аминистрцәа реилазаара напы ианҵоуп рашәарамза 25-нӡа аҭагылазаашьа ҳәаа ақәызҵо аиҳабыратә актқәа аус рыдулареи рышьақәырӷәӷәареи. Ԥхынҷкәынмза 31-нӡа рыҿҳәара иацҵахоит атәыла ауааԥсыра аусҭкыларазы азин рызҭо ашәҟәқәа. Иара убас ареспубликатә ҵакы змоу амазара, қьырала измоу ахәԥса, ахәҭак ашәара, мамзаргьы зынӡа акагьы ахымшәааразы азин рыҭахоит. Ԥхынгәымза акынӡа аус адулараны аҳәынҭқарра ахада ишҟа инашьҭтәуп атәыла азакәанԥҵаратә актқәа, атәым ҳәынҭқаррақәа руааԥсыра Аԥсны русура аҿҳәара шьақәзыргыло. Аҳәынҭқарра ахада идҵаҟаҵара ахылаԥшра аԥыза-министр инапы ианҵоуп. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делбеи, аекономикеи ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрцәа Кристина Озгани Даур Гәырмазиеи алархәны. Аминистрцәа Александр Анқәаб иеилдыркааит иҭаргыло аалыҵ аԥсыцҵаразы, ашәахтә азакәан аструктура аԥсахрақәа ралагаларазы аусбарҭа абжьаратә еимадара алҵшәақәа. Абри атәы анацҳауеит аиҳабыра рыпресс-маҵзура. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аусутә еилацәажәараҿы ажәалагала ҟаиҵеит лаҵарамза 19 рзы аусҭкылаҩцәа рԥылара аиҿкааразы. Уи аҟны иазгәаҭахоит аԥсацҵазы ашәахтә закәанқәа азҵаатәқәа рылацәажәара. Аԥсны Урыстәылатәи аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны аҳәынҭқарратә ҵакы змоу ахыбрақәа рыргылара аус иацҵоуп. Ахыбрақәа рыргылареи амҩадуқәа акаҭран рықәҵареи ирыцҵоуп. Иара убасгьы ахада ирезервтә фонд абзоурала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргоит Александр Пушкин ихьыӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи аурыс бжьаратә школ аҿы. Ахашаҽны аусурақәа реиҿкаашьа агәаҭаразы арҭ аҭыԥқәа дырҭааит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Александр Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи аурыс бжьаратә школ ахыбраҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган Урыстәыла аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны, аха иҳаҩсыз ашықәс аҽеиҩшамҭазы ахыбра амца ацралеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа уи иандырцәоз, ауадақәа зегьы аӡы рыҩналеит, ицәаакит аҭыӡқәа. Убри иахҟьаны имҩаԥгатәхеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Дара ирықәхарџьтәыз аԥара Ахада ирезервтә фонд аҟынтә иоужьын. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озгани еилылкаауан аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рцашьа. Ауасҭацәа ирҳәеит, аҵарашықәс ҿыц иалагаанӡа аусурақәа зегьы хдыркәшаран ишыҟоу. В данном случае и конструкции тоже пострадали, особенно кровля. И, соответственно, подлежала замене полностью кровли. Весь сам комплекс рассматривать как объект, который подвергся реконструкции, капитальному ремонту, то практически, можно сказать, 85% объёма работы — это строительно-монтажные работы. На данный момент степень готовности объекта почти 80 с лишним процентов. Оборудование закуплено. Вопросов с финансированием на данном этапе нет. А школа должна быть подготовлена к учебному процессу в течение месяца. Такие сроки были сегодня обозначены генеральному подрядчику, государственной компании «Абхазстрой». Уверена, что сроки будут выдержаны. Наша задача — довести объект до завершения всех необходимых работ и подготовить его к учебному процессу. Нам такое поручение поступило с правительства, соответственно, мы эту задачу должны будем выполнить в срок и качественно. Кристина Озган ахаш аҽны убасгьы дыҟан Аҟәа араион Каманҟа узлацо амҩаду акаҭран ахьықәырҵоз. Уаанӡа лара ари аҭыԥ даҭаан дахәаԥшхьан. Убри ашьҭахь иӡбан уаанӡа аусурақәа мҩаԥызгоз анаплакы ахаҭарнакцәа рыԥсахра. Избанзар, дара ирзарбаз аҿҳәара акыр иахыԥахьан. Субподрядчиком на данном объекте являлась компания ДРСУ-3. Ввиду того, что немножечко не соответствовало качество выполнения работы и по срокам они нас немножко подводили, нами принято решение заменить субподрядчика. На сегодняшний день дорожно-строительный комбинат приступил к работам. Ориентировочный срок завершения в течение месяца. Значит, поручение такое: контролировать на еженедельной основе, информировать о ходе проведения работ. Мы должны объект сдать в сроки, которые сами называли. Тҟәарчал ақалақь аҿы Урыстәыла аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны ҿыцны аргылара иаҿуп ахәышәтәырҭа ахыбра. Аха араҟагьы ирзарбаз аамҭа рыҽрызҭамыкӡеит. Убри азы уаанӡа Кристина Озган дара ргәырҽанылҵахьан. Уажәы ҩаԥхьа аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа даҭааит. Еиҭагәалҭеит аусурақәа рцашьа. Урҭ рырццакразы адҵа ҿыцқәа ықәлыргылеит аргылаҩцәа рҿаԥхьа. Проблемный вопрос — это Ткуарчальская ЦРБ. Мы уже второй раз на этом объекте. Как вы знаете, с прошлого нашего визита необходимо было принять управленческие решения по определению мест дислокации сооружений, которые были не предусмотрены сметной документацией. Это необходимые элементы любого лечебного учреждения. А среди них морг, ограждение забора. Здесь очень большой периметр, соответственно, большие расходы туда будут предусмотрены. Здание столовой, прачечной и специального кабинета отдельного, где будет установлен рентген-аппарат. Соответственно, подрядчикам были подготовлены соответствующие предложения. На данном этапе пока ещё не окончательно принято решение, а только по одному объекту, по столовой. Все остальные решения управленческие, я думаю, будут согласованы нами и переданы подрядчику на уже исполнение. Сметная документация уже подготовлена, будет проходить в ближайшее время экспертизу. Работы на объекте начаты. Сейчас проводятся работы по фасадной части элементов зданий и работы внутри непосредственно помещений. Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа ахыбра аргылара хацыркын 2017 шықәсазы. Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҟнытә иара иазоурыжьран иҟан 258 миллион мааҭ. Уажәы арҭ аԥарақәа реиҳарак рхы иадырхәахьеит аргыларақәа рымҩаԥгараҿы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ауааԥсыра акоронавирус рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырраҭарала уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 27-ҩык ауааԥсыра. Аха ачымазара аӡәгьы идбалам. Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟнытә иахьа илҩауп хҩык. Иахьанӡа ари ачымазара зыхьхьоу ҳтәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 38-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Аҽа быжьҩык Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы аҽахәышәтәра иахысуеит. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба адҵаҟаҵара инапы аҵаҩит Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа иҭало иҭыҵуа атранспорт аусура ҳәаа ақәызҵо ашлагбаум аргыларазы. Аԥынгылақәа ргылахоит амҳаџьырқәа рымҩеи иара убас аидгылара амҩеи рҿы. Уажәы Аԥсны аҩбатәи ахада ихьӡ зху ашҭа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥысуеит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уахеи уаҵәы ашьыжь ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, иҟалар алшоит адыд. Ҽынла амш еилгоит, уахынла 17-22, ҽынла 24-29 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.